Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-a wwiɣ-awen-d amek ad ssewweɣ lmux. Uɣeɣ-d buzelluf, yedda-d deg-s lmux akken. Nniɣ-as ad bḍuɣ la vidéo yid-wen, ad awen-mleɣ amek. Isafaren ad theggim. Tura lmux-agi kul yiwen d akken ur t-ḥmilen ara aṭas. Donc ǧǧiɣ-d kan ayen i d-yefka kan uqerru-nni n wufrik. Donc ur d-rniɣ ara ɣer-s. Parce que bac ad ččen leɛyal, ilaq ad tuqmeḍ kter n yiwen. Nekk ur sɛiɣ ara leɛyal. Voilà. Ḥwaǧeɣ kan yiwen. Teḥwiǧem daki lmeɛdnus, teḥwiǧem daki snat n ṭumaṭacin ad trapim. Daki daɣen ad teḥwiǧem yiwet n tejɣelt-inna n lqahwa n ticcert, neɣ ad trapim tlata n tfednin, cwiṭ ifelfel aberkan, azeggaɣ, lkemmun, curcuma akked gingembre, ad t-rnuɣ kan zzyada, ad d-yettak lbenna yelhan u yerna yelha aṭas i ṣṣeḥḥa, yakk cwiṭ n lemleḥ. Tura tbat-iyi arma tekfa la vidéo. Sɛiɣ une astuce, ad wen-tt-id-fkeɣ, c'est un nettoyant naturel, yelha mliḥ, jerrbeɣ-t, yessufuɣ. Donc ma kfuɣ akkaki, ddut yid-i arma tekfa, ad wen-tt-id-zzikneɣ. Tura ad d-uqmeɣ zzit uzemmur. Ad d-uqmeɣ zzit uzemmur. Ad d-rnuɣ ticcert-agi. Ad teqli cwiṭ. Ad d-rnuɣ ṭumaṭic. Ad d-rnuɣ lemleḥ akked leɛqaqer-agi. Ad d-rnuɣ cwiṭ n umeɛdnus. Aql-i sneɣseɣ i lfurn, ad tt-ǧǧeɣ ad teww s leɛqel. Ad d-rnuɣ, ad s-d-gezmeɣ cwiṭ, yiwet n tfelfelt iqerḥen, wagi widen i iḥemmlen ayen iqerḥen. Ur neḥmil ara, ur tt-id-tuqim ara, neɣ lehrisa, ayen yessan. Sima tura ččekčuka-inna i s-ttuqimeɣ. Gezmeɣ-t-id daki, akkaki. Ur tgezzmet ara aṭas d amecṭuḥ. Ssardeɣ-t mliḥ. Kkseɣ-as taglimt-nni sufella. Tura, bḍiɣ-t-id akk akkaki. Yeshel axaṭer i tiwwit. Ata. Tura imi tewwa ṭumaṭic, ticcert, ad t-id-greɣ akkaki. Ur yeḥwaǧ ara aman, ad t-ǧǧeɣ kan ad yeww akkaki s leɛqel-is kan. Akken i d awen-nniɣ, yeshel i tiwwit, ur iwɛer ara. Leqqaq. Aql-i rẓiɣ-d daki tlata tmellalin. Rniɣ cwiṭaḥ n lmeɛdnus. Yella win la tt-itetten akken, ctiṭḥa weḥd-s. Yella win la s-ixeddmen akka timellalin. Kul yiwen akken i yebɣa, akken i iḥemmel. Akka tura qmeɣ-as-d timellalin. Ad tt-ǧǧeɣ tura ad teww. Atan tura wwant tmellalin. Akka. Atan yewjed. Tura ad t-ssenseɣ. Atan tura yewjed. Ɛemmreɣ-awen-d ad twalim. Bnin mliḥ. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Yuqem, partajit la vidéo d twacult-nwen yakk d imeddukal-nwen. Ma teɛǧeb-iken la vidéo daɣen, serset-iyi les commentaires ukessar. Tura ad kkseɣ waki, ad wen-d-fkeɣ l'astuce-nni d awen-d-nniɣ, ad wen-tt-id-fkeɣ. Ad teḥwiǧem daki tabidunt akka, winna anga tsersem. Ad teḥwiǧem iqecran, ma tgezmem akken jus d'orange, ččina, neɣ d lqareṣ, ad t-id-teddmem akka, ad tgezmem. Kul yiwen ad tgezmem akka kif tlata. Ad tsersem di tbellart-agi. Akka. Ɛerḍeɣ-t ad yessufuɣ mliḥ. C'est un nettoyant naturel. Ala lxel kan ad as-xedmeɣ. Ad teǧǧem 15 n yum. Tura iqecran akka ad ten-ɣummeɣ yakk s uyennat, s lxel. Lxel-agi azeggaɣ, mačči d amellal. Parce que azeggaɣ-agi yeqseḥ. Akka. Deg-s daɣen ad wen-d-yefk rriḥa yelhan. Lqareṣ-agi akked tinnat, akked ččina. Yakk la yessufuɣ, c'est un désinfectant naturel. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem, parce que jerrbeɣ-t yelha mliḥ. Akkaki. Ad as-tesmirem lxel. Lxel nekk ad ssexdameɣ waki Sidna-yaki, parce que yeqseḥ, yelha. Ad teǧǧem mbeɛd 15 n yum. Mbeɛd ad teččarem. Waki ilaq ad teččar, ad tɣum irkul. Akka. Ilaq ad iɣum. Am ɣummen iqecran-agi. Ad teǧǧem akka 15 n yum. 15 n yum. Tsemma ad iḍleq daɣen iqecran-agi, teẓram belli sɛan zzit, sɛan aṭas n leḥwayeǧ i yelhan, i la yessizdigen. Ad teččarem akka. Ad as-ternum 15 n yum. Mi wwḍen 15 n yum, ad tṣeffim, ad tekksem yakk iqecran-agi. Ad teččarem taqaɛet-nni, le vaporisateur-nni, ad teččarem, ad truccem salle de bain, lavabo-agi n tkuzint, les coins akkaki, imukan yumsen. Mi truccem, ma truccem, ad teǧǧem quelques minutes, kra n ddqayeq, umbeɛd ad as-tesɛeddim s ubeḥnuq, neɣ s ḥkayt-nni n leḥwal, akken i yettḥukkun, ad wen-d-yeffeɣ la yettcal. Nekk jerrbeɣ-t, ssarameɣ ad tɛerḍem la méthode-agi. C'est une astuce telha mliḥ, u zeddiget. Il faut éviter au maximum les produits chimiques. I qqaren ttif, ttagar. Ila neqqen les produits chimiques-agi, am l'eau de javel, am les sprays de sel, wiki irkul, wala ddexxan. Win i yessen ddexxan. Wehmeɣ nekkini mi sliɣ i ṭṭbib yenna-t-id. Donc, les produits chimiques-agi irkul, ssenɣaset au maximum. Ssexdamet Akkaki surtout lxel. Lxel yessufuɣ, c'est un désinfectant. C'est un nettoyant, yelha mliḥ. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo n wass-agi. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.